Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí onorá uggúa bái Uki Mong RRI TV News or torfóttu aijja aróbbar házir óiyi. Aijja 13 tarík, 2 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagiye Ruáingaré becá bicí mara dára gorédde, ar íngila becá bicí ehón thiañ foicá ókkol, indusara ókkol sek gorér. Fottí gór gór indusara ókkol sek gorér, ziín néki Bangladecót farái giyé dé manúic iínor, ziín néki bíça bari asé, iínoré síngori féler, zaga sombottí ziín asé, beggún síngori féler Mog ókkole, iínor babote hoiyúm. Ar yar babote zibá Dhaktor Yunus, Prime Minister Dhaktor Yunus asé, ibá loiyóre Amerikanor zibá, US er zibá néki hotá hoibar zat asé dé, íba loiyóre Ruáingaré modot goríbolla bóliyóre hotábattara hoiyé dé, iínor babote hoiyúm. Ar yar babote íngila PDF udda NUG Bormar hókumot zibá Min Aung Hlaing asé, ibáre íngila sottót dóribolla bóliyóre, ar ítarar loi mukabela goríyóre, ar ítararé zoldittú militari ham, zoldittú zoldi nifá félaibolla bóliyóre, íngila tarár warning diyé dé íngila hóbor mutalek íngila hoiyúm. Arkanor bútore Mog bagiye becá bicí ar Ruáingaré zulúm gorédde yíanolla bóli Ruáinga ókkol tákibolla honó sára nái, ar ítarattún zaibolla honó rasta nái, hána fina háite yó muckil ói giyé goi. Mog bagiye íngila fottí gór gór sek gorér, ar becá bicí fottí górot sek gorédde hone hoór, éçe bútore góliyóre ziáñ faiyé iín ó liyaiyér, ar ítarattú do súri faiyé dé íngila lofat dói tákile, ítararé becá bicí mara dára gorér, ar íngila liyaiyér dé femili thiya thiya liyaiyér dé íngila yó hóbor faa giyé. Kintu kiyólla hoilé ehón Mog bagir kemota ói giyé goi, ehón zeto Arkanor bútore militari hoóde ibán zeto nái, ehón Mog bagiye Ruáinga asé dé farar modé iínottún suñí muñí hái baade ítararé íngila uáicca, uáicca tirícca lakí baade ítararé ziañta mari félaibolla bóliyóre Mog bagir torfóttu becá bicí kucíc gorér. Añára nizor koumor báiyaindé hodún ziín néki asé, ítararé honóggua báiyaindé íngila ek thiañ modot nogorér. Ar ziín néki íngila terrorist Mog bagi ókkole haçi félaidde, mari félaidde, súri maredde, guli maredde, thiañ foicá, zaga sombottí haçi loi félaidde, ítararé fottí górottú thiañ tulí tulíyóre Mog bagiré test diya foredde yíano, taráre soladde íngila kessú Ruáinga dhalar ókkol asé, yíanolla bóli Ruáinga ókkol becá bicí ferecani zahér gorédde íntu dahá giyé. Aziya Busidong ziyán néki Jiri Gate asé, yíanor modé uggúa cóbbir, íbar boc óiye dé 28 bosór, íba íngila buçottú fiñal lama, roón lama dé íngila uggúa manúicoré Mog bagiye dóri loi zaiyóre becá bicí lasar modé becá bicí maijjé, ar bicí hobar li maijjé dé íngila uggúa bái íba zane asé né basi asé, aijjó ítarar femilittún hoi nofaré ki ítararé loi giyé náki mariyóre hálot félai diyé, yían aijjó hóbor nofar. Ar yar babote aró uggúa zibá néki Moloi Muhibullah íbaré mariyóre íbaré félai diyé, ar íbaré guli maijjé. Ar uggúa Ansarullah íbaré mariyóre, ar íba yó dode íngila, ítara becá bicí hodún bazar goittá aiccé. Ar Moloi Muhibullah hoóde íba bazar goittá aiccé dé Busidongor modé, ar uitará óiye dé asé fiañsor bossá roón añça dé íngila tinnúa maincóre becá bicí Mog bagiye dóriyoré, tuáñra hoçé zodde, tuáñra cóntarac, eén hoiyóre íkka bazá diyoré ítararé becá bicí maiddór goijjé dé íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé dé íntun dahá giyé. Ar yar babote ziyán néki íngila Sabidongor modé aziya Mog farar modé Arkan Army zibá Mog terrorist Mog bagi asé, íba ítara góliyoré íngila Mog farar modé ziíne néki Mogoré saport nogoré, Arkan Army hoóde íbaré saport nogoré dé ítararé yó Mog fara ínottú dóri dóri Mog ókkolóre íngila becá bicí mara dára gorér. Ar zodi ítara militari saport gorédde íngila lofai dói tákile ítara yó becá bicí ítarar uore yó sokto, ítararé noóile zor gorái der, noóile súri mari mari, noóile zasé oinor modé íngila thal maredde íngila farattú kessú maincé uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar yíanolla kiyólla hoilé ehón Busidong hárir modé, addúa Mundúr hárir modé, ARSA dormiyanot, Mog bagi dormiyanor modé sokto larái gorér. Ar larái gorédde yíanor modé ehón mujahid ókkol becá bicí kamiyabot asé, íngila Mog ókkol becá bicí maredde dahá zar. Ar ziyán néki Rici Prang asé, Rici Prangor modé uggúa íngila bagan asé, bagan íbar modé kessú Mog bagi loiyóre ARSA dormiyanor modé larái óiye. Ehón becá bicí larái soler aziya. Ehón kiyólla hoilé ehón tarár dormiyanor modé zibá larái soler íba, ehón añárar ARSA báiyain íngila fottí zagattú íngila aigiyói, báiyain dua goró, kintu ehón ítara murar dhálar modé goróre hoito sár, kintu onora becá bicí risarc gorí só, tuáñra hoddúr zano, sóiyi hoddúr, nosóiyi hoddúr risarc gorí só, Íngalla ze báiyain zodi zanot dói tákile añárar hañsé inform gorí faribá, añára incálla midiyar mazé duniyar koumor báiyaindor muúntu aní pec gorí deháiyum. Añárar báiyaindólla hámicán dua gorát táiba, kintu Mog bagi hoóde inoré honóttor mazé ARSA ye eri nodibó. Ekzon basi tákile de ekzon íbaye mukabala ar Mog bagi ókkol loi gorí zaibou de yían. Tarár dormiyanor mazé wadanama koum loiyóre wadanama ekkán dil de asé. Étella hoóidde báiyain, dinottú dine Mog bagi moredde asé de, íngilla ARSA báiyain, íngilla mujahid hozom moijjé de aijjó. Tóile ótolla hoóidde báiyain, nizor koumor bútottu ziín niki mujahid asé, itaráre saport gorá foribó furafur. RSO óggoi, Islam As óggoi, ARU óggoi, ARSA óggoi, añára Rohingya fuain óile óiye, Rohingya koum óile óiye, añára beggúnottú miliyóre íngilla Mog bagi hoóde inoré marilé, sairó dhákottu zodi Mog bagi gúmaiyóre maródde ói tákile íngilla Mog bagi ín zaibou de yó hoçé. Ótolla hoóidde báiyain, ehón beca beci, ehón Arkanor bútore Busidong, Mondu, ziín niki town elakar mazé manúic asé, inor uore sokto beca beci mosiyot asé, hálot beci hóraf, dinottú dine hóraf ói zargói kemor bútore óite. Ar ziín niki rifuzi ókkol Mondur saide ziín niki kem ókkol bainníl de asé, ére kessú manúic ókkol gólai dil de, inoré aziya nelaiyóre hoçé hoçé loi giyói aijjó hoi no fara hoódde kessú báiyain. Hálot beca beci hóraf, ehón Cuezar ikká beca beci manúic ókkol, ehón Bangladecór ikká, Ferampur ikká beca beci manúic ókkol aiyér hoódde íngilla fúna zar. Kintu Bangladecór bordarottún ehón Bangladecór BGB hókumote íngilla uiththá noder hoódde íngilla hóbor ekkán faa giyé. Ar zodi e kuliyó faraitó nododde de gile Mog bagi ítarar uore íngilla oto fayar mariyóre náki beggún mari félaiyé aijjó yían faye uggúa Ferampuror báiye, moulovi sáb uggúaye añárar hañsé riport goijjé. Ke ítarallá beca beci duar arz goittó hoiyé, kintu ehón Mog bagi ítararé tuáñra zoldittú zoldi farai nozot goittó de gile tuáñraré oto fayar dim buli hoiyóre íngilla Mog bagi ítararé dhai baró íngilla dómki diyé de íntun uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé de asé. Kiyólla hoilé Rohingya koumoré beca beci zulum gorédde ar ítara farattú zettór modde Rohingya ókkol nela félai faribó. E thaimor modde íngilla kessú ítara hoibó de ki añára bola Arkan loi faijjí ar hoddin baade íngilla Bangladecór hókumote loiyóre ítara Moge íngilla etek gorédde asé, Mog bagiye ziín niki Bangladecór hókumotoré zibá etek gorát asé. Ar íngilla fottí midiyar modde Bangladece íngilla Rohingyare íngilla trening cíkai baade íngilla añára loiyóre mukabala goríbolla Bangladecór torfóttun furafur sáñt der buli hoiyóre ítarar torfóttu ziyán niki enzam ókkol dedde asé Mog bagiye Bangladecór hókumotor uore. Bangladecór hókumot hono, ítara hono guru no, ítara honná fori insán boinné de, ítara hókumot boinné de. Tuáñra ziín niki terrorist Mog ókkol asó, ín tuáñra óiye de beng hóra, áffa hóra, kucca hóra, ar Bangladecór hókumot óilde ín zasé eskulot fonná fori, modarásat fonná fori óre hókumot boni faijjé. Aziya tuáñra ítarar uore hongila etek goródde, tuáñra zingila kom, ítara ingila kom, añára ingila kom. Tuáñrattú yó atten sairgán, añárattú yó atten sairgán. Yíanolla buli óre añárattú fottí Mog ókkolóre, ziín niki ítara midiya ókkol asé, ínor uore furafuri íngila fake news buli hoiyóre beca beci leká foribó, ar ítararé etek ókkol, komen ókkol gorá foribó. Ze báiyain, zedún báiyain añárar mastor ókkol, yut ókkol asó, student ókkol asó, Mogor midiya ókkolor modde ziín niki ítara Mogor midiya ókkolor news goré de asé, ítarar uore fottí ekkán video modde fake news buli hoiyóre añárattú fottí zone komen gorá foribó. Ar ítararé video share no goríba, ar komen goríba de fake news, fake news. Ar ítara misá news goré buli hoiyóre añárattú fottí zonottún beca beci komenor modde leká foribó de, yían báiyain húciyar laikkó. Ar yar babote Bangladecór hókumotoré, ar zibá niki American USA, zibá niki maiyafua Bangladecór dhattá inor loiyóre dol óiye de asé, Rohingyar babote mosolla hál goríbolla. Rohingyare mosolla inoré, ar Rohingyare keéngorí modot gorá foribó, ar Rohingyattu hoddúr modot lagedde, ar inoré takiyot goríbolla buli refugee, Cox's Bazar refugee kemor modde íbar torfóttu visit gorá zaibó, ar éçe bútore hókumot táibo. Yíanolla buli íbaye íngila kemor bútore hoddúr hóraf, hoddúr gom, ar hoddúr racon kom, Rohingya ókkole hoddúr far, hoddúr no far, inoré talac goríbo. Ar íbar torfóttu saá sita goríbo de éçe bútore íngila WFP dua ar ziín niki UNHCR or eskul asé, ar inoreyó IOM or ziín niki hospital ókkol asé, inoreyó íbar torfóttu visit gorá zaibó. Ar éçe bútore Rohingya kome dabai ocúk hoddúr gom far, hoddúr ocánti fadde. Iín ó íbar torfóttu talac goríbo, ar íbaye saibó yó. Yíanolla buli óre onora íbar torfóttun zeddún íbare modot gorá za forer, íbar torfóttu zeddún modot goríbar asé, íbaye hámaha íngila Rohingyare modot goríbo buli hoiyóre íngila Bangladecór zibá dhattú Yunus asé, íbare modot goríbo buli hoiyóre wada namakkán diyé diyó, íbar torfóttun íbar Twitter account or modde leikké de íntun dahá giyé. Ar beca beci íngila Rohingya mosolla zoldittú zoldi ICC ttú bisar gorá foribó. Ar íngila ICC e no fare de óile Rohingyar hók Rohingyattu bodola loi za foribó buli hoiyóre ítarar dormiyanor modde, ítarattún, ítarar dormiyanor modde ítara hoddíntun Ítara Twitter account ot leikké de íngila yó dahá zar. Rohingya íngila óile zoldittú zoldi íngila hóraf ói zargói dinottú dini. Rohingyar mosala iín zodi furafuri hál no ói tákile, beca beci lamba thaim foijjonto kemor bútore rifuzi zindigi gorá foribó de yían tarár torfóttun hoódde yó dahá zar. Zibá niki Bangladecor RRC zibá zimmadar hotá hoibar ezazot asé de íbar torfóttun íngila zibá niki aziya miting accíl US or zibá niki maiyafua zibá accíl, ibáre íngila zuab diyé de. Rohingya zodi íngila 1 bosór, 2 bosór, aró hot bosór táke de óile, Rohingyar bíça bari sompotti, zaga sompotti, Arkanor bútore ziín asé, iín beggín hári zaibói. Rohingyare zoldittú zoldi Arkanor bútore añáráttu beggúnottú miliyóre, ettefakor sáte beggúnottú mili, fura duniyar koumor decót zedún niki musolman dec ókkol asé, ar íngila bedini dec zedún asé, iín loiyóre miliyóre, ek boiçókot ek tebilor modde aiyóre mocára gorí Arkanor bútore ziín niki ítarare jenosaid ókkol goródde asé Rohingyare, iínoré zoldittú larái tiya goráibolla ítarare íngila nizor hók loi, nizor rait loi, íngila Arkanor bútore wafes ítarare diya foribó. Ar zodi ítara no de de óile ítara kemor bútore ar hotó tákibo, arekkán decór modde. Ítara arekkán decór modde beraite aiccé, ítara zan basaibólla buli añára sára di. Ítara zodi aijjó foijjonto guñça 8-9 bosór ói zar goiddé foijjonto aijjó zodi wafes zodi uggúa manúic zodi repatriation gorí no fare de óile, Arkanor bútore ítarattu honó Rohingyar babute honó talac nái. Ar ítara Rohingyare repatriation goríbo de yían ítara mugor modde ítarar likaliki ítarattú mugot nái buli hoiyóre. Kessú ítarar torfóttu íngila RRC tibor zibá zimmadar asé íbar torfóttun sinta báfana gorédde yíano hóbor mutalek zanai giyé. Ar beca beci ziyán niki íngila NUG dó PDF zibá asé, Bormar hókumot Min Aung Hlaing asé, ibáre zoldittú zoldi dóribolla buliyóre Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttun ar íngila beca beci gura gura fuain ókkolore training, training ókkol dedde, cíkadde. Ar íngila beca beci íngila no faile ítarare dóri dóriyóre íngila hamor modde gólaiyum buli hoiyóre ítarare hátiyar dóraiyóre íngila gura gura Mogor só ókkolore ziín asé uá. Beng, mani íngila adá baricá, mani baricá cúru cúru hodún, mani íngila ek ekka zor fúça forile motor íngila kessú beng ókkole íngila mate de uá, yá íngila hodún Mogor só ókkol mate de uá, mati uçé de uá, íinoré zoldittú zoldi ítara larái saman ókkol diyóre, ar íngila hátiyar ókkol ítarar gaar modde diyóre, ítarar mani íngila sorharor fucák ókkol fine fine ítarare training ókkol der. Ar yíanor torfóttu inkar goijjé de PDF de NUG ye. Zoldittú zoldi íngila Min Aung Hlaing hóde ibáre añárar torfóttu furafuri hókumot goittó no diyum. Ar íngila Arkanor bútore íngila bosóbas goittó no diyum, hókumot goríbolla no diyum. Ar Arkanor bútore ar íngila Bormar hókumot Min Aung Hlaingore añárar torfóttu dóriyum. Ar zodi íngila beca beci ítarar uore beca beci sokto larái goríyum. Ar zodi nizor Rohingyare miliyóre ar íngila Rohingyar hók NUG hódde, PDF hódde, Rohingyar uddá miliyóre ar Rohingyar loi añárar loi beggún miliyóre ettefakor sáte military hóde ibáre añárar torfóttu fúrai zaiyum buli hoiyóre íngila tarár dormiyanor modde wada nama ekkán óiye de íntun. Ítara Twitter account or modde, ítara Telegram modde leikké de íntun dahá giyé. Beca beci asútor hotá bái, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, faille share.